Үтүө киэһэннэн быһа эфиргэ Саха сирин информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Бу чааска Нам улууһугар бөрө мэнээктээһинэ бэлиэтэнэр бу сылга үктэнэн баран олохтоох булчуттар сонордоһон сэттэ бөрөнү ыллылар. Бүгүн тохсунньу сүүрбэһэттэ күнүгэр Аҕа дойду уоттаах сэриитигэр Ленинград куораты фашистар төгүрүгүнээһиттэртэн босхоломмут күнэ бэлиэтэнэр. Манан сибээстээн республика оройуоннарыгар тэрээһиннэр ыытылыннылар. Хаҥалас улууһугар Покровскай куорат бастакы нүөмэрдээх баһаар утары охсуһар чааһыгар баһаар утары тактическай дьарык ыытылынна. Бу күннэргэ Горнай улууһун Маҕараһыгар Лука Харитонов аатынан агро-хайысхалаах оскуолатын кээпэрэтиибэ дьоҕус ферманы арыйда. Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания устубут Уот Дьулустаан диэн ааттаах саҥа сериалы бүгүҥҥэттэн күөх экраҥҥа тахсыаҕа. Нам улууһугар бөрө мээнэктээһинэ бэлиэтэнэр. Адьырҕа кыыллар тыа хаһаайыстыбатыгар ону ааһан дьон олоҕор кутталы үөскэтэллэр. Халыҥ үөр ыырдара кэҥээн соҕуруу туһаайыттан Маҕан, Кэбээйи, Горнай, Уус Алдан түттэн кэлэллэрэ бэлиэтэнэр. 10 сылтан бэттэх бөрөлөөһүҥҥэ сүрүн болҕомто ууруллан улууска бөрөһүттэр анал биригээдэлэрэ тэриллибитэ. Бу кэм иһигэр 145 бөрө 34 тыатааҕы бултанна. Бөрөлөр нэһилиэнньэҕэ кутталы үөскэттилэр даҕаны, уодьуганныыр ураах тахсан булчуттарга лицензия бэриллэн, флажковай метод диэн былаахтаах быаны тардан бултааһын ньыматынан бултаһаллар. Ааспыт сылга 19 бөрө 10 тыатааҕыны уодьуганнанна. Бу сылга үктэнэн баран олохтоох булчуттар сонордоһон сэттэ бөрөнү ыллылар. Элбэх үөрдээх точно биллибэт, но уонтан тахха бөрөтө. Онтон ити үһүн ыллыбыт, Ол үйэттэн аны билин ол тобоҕо хаалбытын ити бээһэ таххаммыт флажоктааммыт эргиттибит уонтан тахха километры. Аны ити бүгүн оперативно булчуттарбытын мунньан бу хүббэ биир киһи бүгүн хассыарда онно үөһэ таҕыстылар бултуу. Бөрөлөрү үөрэтэн, ханан ыллыктаммыттарын, ханан сылдьалларын барытын чопчулаан бараммыт дьэ биирдэ таххаммыт флажковай методынан эргитэммит, хаайаммыт капкааннааммыт, туһахтааммыт бултубут законно. Бүгүн тохсунньу сүүрбэһэттэ күнүгэр Аҕа дойду уоттаах сэриитигэр Ленинград куораты фашистар төгүрүктээһиннэриттэн босхоломмут күнэ бэлиэтэнэр. 872 күн Дьоруой куорат олохтоохторо блокадаҕа олорбуттара. Бу уоттаах сэрии ыар күннэрин бүгүн Арассыыйа мин остуоруйам түбэлгэ ахтан санаан аастылар. Тэрээһиҥҥэ актыбыыстар, уопсастыбаннас уонна блокадный Ленинград куорат олохтоохторо кыттыыны ыллылар. Ханатан эттэххэ, Ленинград блокадата 1941 сыл балаҕан ыйын аҕыс күнүттэн 1944 сыл тохсунньу сүүрбэ күнүгэр диэри барбыта. Дьоруой куорат Ленинград олохтоохторо аччыктааһыны быстыыны аахсыбакка фронт туһугар үлэлээбит, бэйэ-бэйэлэрин өйөнсүбүт, хорсун быһыылара үүнэр көлүөнэ төрөөбүт дойдуга сулууспалааһыннарыгар көҕүлүүр өйдөбүл буолан хаалыаҕа. Бу күҥҥэ Кыайыы волонтердара уопсастыбаннай хамсааһын «Блокадный хлеб» аахсыйа ыыттылар. Волонтердар куорат олохтоохторугар блокада устуоруйатын кэпсиир ис хоһоонноох брошюралары килиэби түҥэттилэр. Бүгүн 93 күнүгэр Ленинград куорат фашистскай блокада босхолмут күнэ буолар. Сылын ахсын бу күн Кыайыы волонтердара бүтүн Россиятааҕы хамсааһын волонтердара бары кыттыһан, бары биир сомоҕо биир күүс буолан бүтүн Россиятааҕы блокада килиэбэ диэн Россиятааҕы акция ыытабыт. Бу акция сүрүн суолтата диэн буолар историябытын умнубаппыт туһугар уонна оттон бу блокада Ленинград блокадата Аҕа дойду Улуу сэриитин саамай хомолтолоох страницата буолар диэхпин баҕарабын. Бүлүү куорат үөрэнээччилэригэр хорсуннук сэриилэспит, дойдуларын туһугар турууласпыт куорат олохтоохторун эр санааларын, хорсун быһыыларын, тулуурдарын, дьулуурдарын кэриэстиир кинилэр ааттарыгар сүгүрүйэр итиэннэ үйэтитэр тэрээһин ыытылынна. Бу күн киин библиотека тэрийбит кылаас чааһыгар оҕолор блокада туһунан элбэҕи биллилэр, документальнай киинэ көрдүлэр итиэннэ улахан кылаас оҕолоро оччотооҕу килиэби астаан көрдүлэр. Салгыы бу курдук Ийэ дойдуга бэриниилээх буолуу уруоктара сыл устата тиһигин быспакка барыахтара. Дьигинэн сыл аайы кэпсииллэр, блокада Ленинграда туһунан гынан баран бу уруокка саҥардыы хлеб буһаран көрдүбүт. Бэһин кылааһым оҕолорун кытта, оскуолам оҕолорун кытта сырыттыбыт. Блокада Ленинграда туһунан элбэҕи кэпсээтилэр, элбэҕи биллибит. Видео баа көрдөрдүлэр. Мультигы кытта холбоон оҕолорго үчүгэйдик биллэрин курдук. Таня Савичева туһунан эмиэ кэпсээччилэр гынан баран бүгүн биллибит дьиҥнээх историятын. Владивосток куоракка сүдү суолталаах тэрээһин буолла. Ол курдук Сунтаар улууһуттан төрүттээх Арассыыйа Дьоруойун Дмитрий Егоров тус малларын Владивосток куорат Тихоокеанскай флот түмэлигэр туттардылар. Бу экспонаттар судаарыстыбаннай каталогка киириэхтэрэ. Манна Дмитрий Егоров илиинэн оҥоһуллубут мас барельебын, уордьаннарын, кинигэлэрин, хаартыскаларын, тус байыаннай таҥаһын көрүөхпүт. Түмэл салалтата сыаналаах бэлэҕи үрдүктүк сыаналаата, махтанна уонна маннык сүдү артефактары киин Арассыыйа көрүүтүгэр таһаарыахтарын туһунан эттэ. Санатар буоллахха, Дмитрий Егоров 105 морской пехота бригадатыгар сулууспалаабыта. Биһиги бу бүгүн Дмитрий Егоровпут биэһин сааһын тулуохтаах күнүгэр диэммит анаан-минээн музейга кэлэммит туттардыбыт ол малларын. Музейдар үөрдүлэр аҕай. Маннык үчүгэй экспонаттар, маннык үчүгэйдик оҥоһуллубут барельеф игин биһиги музейбытын киэргэтиэҕэ улахан экспозиция бэйэтэ туспа экспозиция курдук буолан быйыл кыайыы улуу кыайыы аҕон сааһыгар игин олох туһалаах оҕолору кэпсииргэ оҕолорго кэпсииргэ атын дьоннорго кэпсииргэ көрдөрөргө үчүгэй буолуо диэннэр бэлиэтээтилэр. Арассыыйа уонна Донецкай Народнай Республика Дьоруой Дмитрий Егоров тыыннааҕа буоллар бүгүн биэһэн сааһын туолуох этэ. Маннык суолталаах күҥэ Сунтаар улууһугар 10 күннээх кириэстэбил үйэтитии үлэтэ биллэрилиннэ. Ол курдук оҕо тэрилтэлэригэр араас күрэхтэр, кылаас чаастара тиһигин быспакка ыытыллыахтара. Онтон бүгүн төрөөбүт дойдутугар Уһун Күөлгэ хайдах бэлиэтээбиттэрин улуустааҕы корреспондеммыт кэпсиир. Дмитрий Егоров Сунтаар диэн ааттанан төрөөбүт дойдутун харысхал оҥостон доҕор туһугар дьоруойдуу охтубут Сунтаар хоһууна. Кини көмүс ньээкэ уйата иитиллэн тахсыбыт дьиэтигэр мемориальнай дуосканы арыйдылар. Ханнык паара киһиэхэ дьиэтэ уота уйата хаамайа наадалааҕа бу. Тыыннааҕым тухары кэлэммин манна дьоннорум уҥуохтарын көрөн харайа сылдьыаҕым. Дьоруой төрөөбүтэ 50 сылыгар билиини үөрэҕи ылбыт киһи быһыытынан такайыллан тахсыбыт оскуолатыгар өйдөбүнньүк муннугу туруордулар. Кини герой быһыытыгар тончу эдэр оҕо оҕо хааһыттан бэлэмнэммитэ биттиммин токкуйдуубун үлэни таптыырына мэддиэтинник инники сылдьарын. Ааспыт сылтан саҕалаан үөрэнээччилэр ортолоругар доҕордуу сыһыаҥҥа эрэллээх табаарыс диэн истипиэндийэ олохтонон Дима дьоруойдуу быһыыта үтүө холобур, үйэлээх кэрэһит буоларын туоһулуур. Дьиннээх доҕор диэн хааммаара көмөлөһөр, үтүө санаалаах эбээт. Дима Егоров бэйэтэ элбэх доҕоттордоох, үчүгэй үтүө киһи этэ. Своҕа сылдьан эмиэ доҕорун быыһыйдьан уох буолбута. Буойун суолун үйэтиттэр көлүөнэттэн көлүөнэҕэ кэпсиир курдук улуустааҕы байыаннай-патриотическай күрэх икки сылга биирдэ ыытыллыаҕа. Бастакы хараҥаччылар барыта 14 хамаанда байыаннай тургутууну аастылар. Патриот диэн хас биирдии киһиэхэ баар буолуохтаах кинини кыра оҕо биһиги бу строевой хаамыыны в частности дьыссаат оҕолоруттан саҕалаан бу оскуола оҕолоро бүтүөр дылы иитэбит такайабыт. Дима биир дойдулааҕа хомоҕой тыллаах Эдуард Ермеев 180 сирэй муҥунан бойобуой сырыыны ойуулаан-дьүһүннээн документальнай кинигэни суруйан бүтэрдэ. Олус умсугутуулаах анал байыаннай дьайыыны аһаҕастык көрдөрөр айымньы сотору кэминэн күн сирин көрүөҕэ. Кинигэбит аата бойобуой доҕордоһуу тыыннаах туоһулара диэн. Ити Дималаах бииргэ хулуспалаабыт, бииргэ эһэйдэспит уолаттарын тыыннаах кэпсээннэригэр олоҕуран документальный жанр курдук уруһунна. Бу курдук Дьоруой сулустаах нэһилиэккэ үйэтитиигэ сүҥкэн үлэ барар Ньургуйаана Харчасова, Станислав Ноговицын, Радомир Сергеев, Сунтаар. Хаҥалас улууһугар Покровскай куорат бастакы нүмердээх баһаар утары охсуһар чааһыгар баһаар утары тактическай дьарыгы тылынна. Баһаарнайдар үлэлэриттэн биһиги олохпут уонна үлэбит-хамнаспыт быһаччы тутулуктаах. Сиһилии Уйбаан Уйгурап кэпсиир. Бүгүҥҥү дьарык сүрүн өттүнэн баһаарынай чаас тус састааба идэлэригэр билиилэрин уонна сатабылларын үөрүйэхтэрин чиҥэтии буолла. Итини таһынан бойобуой ыксаллаах быһыыга үөрүйэхтэрин ньымаларын тупсаран, сайыннаран биэриигэ сорудаҕы Покровскай куорат бастакы нүөмэрдээх баһаары охсор чаас начальнигын солбуйааччы Максима Абрамов биэрдэ. Билим була биһиэхэ котельная УПО Подгорная. Туйбут буоллаҕына түөрт түөрт коруулу быһа буолар. То есть бастыы коруул билин таххар, хассын иккис коруул, үһүс, төрдүс так Биһи дьоммут буоллаҕына бэлэмнээх буоллуннар диэммиттэн постоянно Маннык учениелары ыытабыт, занятиелары ыытабыт. Постоянно били отработкалары наадалар, развертывание наада, сибээскэ тахаллары наада, диспетчергэ тахаллары наада. Болдьохтоох дьарыкка бүгүн Хаҥаластааҕы гастрой аахсыйалаах уопсастыба хочуолунайыгар тахсыбыт быһыыны суох оҥоруу буолла. Караул байыастара түргэнник тарҕаннык туттан, анал таҥастарын кэтэ охсон, бойобуой массыыналарыгар олордулар, болдьоммут сиргэ бардылар. Тута тиийээт тус эбээһинэстэрин чопчу толорон үлэлээтилэр. Кинилэр идэлэрин толору баһылыылларын туһугар куруук үөрэнэллэр, эрчиллэллэр. Свои занятия мы проводим на предприятии раз в квартал. Ну, с пожарной части отрабатываем, ну, тоже по мере возможности. Так, в принципе, котельная оборудована полностью пожарным извещением. Также выведена на пульт диспетчера. Диспетчер круглосуточно видит это все. Видеонаблюдение есть. Ну, в принципе, к пожарным к таким мероприятиям готовы полностью. Баһаарынай идэтигэр сатабылы таһынан эт-хаан, күүс-уох, өй-санаа, тулуур, дьулуур уонна хорсун быһыы барыта баар буолуута ирдэнэр. Киниэхэ саамай сүрүнэ туруоруллубут соругу толорууга эппиэтинэстээх буолуу өйдөбүлэ, ону сэргэ толоругас буолуу дьиссипилиинэ, идэни толору баһылааһын уонна хардарыта көмөлөсүһүү хайаан да үрдүктүк тутуллар. Уйбаан Уйгуров, Сүөдэр Тараһап, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа. Аммаҕа 225 сылы инфраструктура сайдыытын сылынан биллэрдилэр. Амма улууһугар Олоҥхо сылын түмүктээтилэр уонна кэлбит сылы инфраструктура сайдыытын сылынан биллэрдилэр. Ол курдук тэрээһин иитинэн ааспыт сыл түмүктэрин таһаардылар. Сыл түмүгүнэн ситиһиилээх республика улуус сайдыытыгар бэйэлэрин кылааттарын киллэрсибит туруу үлэһит дьону наҕараадалаатылар. Маны тэҥэ улуус хас биирдии нэһилиэгиттэн бастыҥ дьиэ кэргэттэри бэлиэтээтилэр уонна улуус баһылыгын гранынан наҕараадалаатылар. Түмүккэ Амма улууһугар быйылгы сылы инфраструктура сайдыытын сылынан биллэрдилэр уонна сыл бэлиэтин дьон-сэргэ дьөлүгэр таһаардылар. Бэлиэтээн эттэххэ, саҥа биллэриллибит инфраструктура сайдыытын сыла улууска олох хаачыстыбатын тупсарыыга туһуланыаҕа. Үгүс нэһилиэктэрбитигэр сүрүн кыһалҕа тыын боппуруос социальнай объектарбыт үөрэх тэрилтэлэрин саҥардыы кыһалҕаларын быһаарарга проектнай документациятын бэлэмниэхтээхпит. Биһи кэрэ айылҕабытын, кыыс аммабытын киртиппэт наадаттан коммунальнай инфраструктурабытын эмиэ сайыннарыахтаахпыт. Ол курдук канализационно-очистной станция тутуутун боппуруостара Амма уонна Алтан нэһилиэктэригэр киирбит водоочистной станциялар магистральнай водопроводын тутан дьиэлэригэр ыраас ууну тириэрдии боппуруостара аһаҕас тураллар. Уонна Аммабытыгар үрдүк күүрүүлээх, улахан кыамталаах уопут тардыытын боппуруостара. Бу күннэргэ Горнай улууһун Маҕараһыгар Лука Харитонов аатынан агро хайысхалаах оскуолатын кээпэрэтиибэ дьоҕус ферманы арыйда. Ааспыт сылга Томскай облаһыттан 13 төбө Айшир боруода ынахтары аҕалбыттара. Сиһилии Роман Дмитриев бэлэмнээбит матырыйаалыгар көрүҥ. Горнай улууһун Маҕарас бөһүөлэгин Лука Харитонов аатынан агро хайысхалаах орто оскуолата ааспыт сылтан хаһаайыстыбатын эбии хаҥатан, үүттээҕинэн биллэр 13 арширскай боруода ынахтары Томскай уобалаһыттан аҕалан, маныаха аныгылыы бырайыактаах 200 квадратный метр иэннээх саҥа сэндвич-панель дьоҕус ферманы тутан үлэҕэ киллэрдэ. Хотону тутуу ынахтары ону тэҥэ оборудованиелары атыылаһан аҕалыы улуустааҕы тыа хаһаайыстыбатын салалтатын 9 мөлүйүөн солкуобай суумалаах субсидиятынан үбүлэннэ. Учебная мини-ферма диэммит биһи бу агроэксперт тэрилтэни кытта уонна улуус администрациятын кытта холбоһуктаах проект буолар. Биир үлэһит киһи маны тутуон сөптөөх уонна дохуот аахсыан сөп диэммит бу проекты ылсаммыт үлэлэтэ сылдьабыт. Онон оҕолорбутун инникитин манна үөрэтэн, үөрэтэр чинчийэр үлэлэри ыытан тыа сиригэр бэйэлэрэ хаһаайыстыба тэрилинэлэригэр ситиһиэхтээхпит диэн баҕа санаалаах. Бу маннык үүт боруода сүөһүлэри иитэн аҕалаатыбыт. Республикаҕа суох Альширскай боруода ынахтары көрө илин эҥэр киин улуустар нэһилиэктэрин агрооскуолаларын делегациялара кэллилэр. Оскуола дьоҕус фермата агроэксперт хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ сүбэтинэн үлэлиир. Билиҥҥи туругунан 11 ынах номнуо этэҥҥэ төрөөн тураллар. Ол курдук иккитэ оҕус, тоҕус тыһын ньирэй. Уонна булаанан бу бу проект эссе били бастакы задачата диэн кини эффективная ферма буолуохтаах диye, то есть биир ынахтан элбэх үүт ылыахтаахпыт, биир киһи биир үлэһиттээх буолуохтаахпыт, биир үлэһит илиитинэн сылга 60 тонна үүт оҥоһуллан таһаарыахтаах. Эбии обязательно биэрэбит туха. Ынахтарга ол курдук специально комбикорум, там добавкалар, бат бу нерей комбикорума ити энергетик ити бартан разработкалар рациону киллэрэн үлэлэһэ дьапты. Онтон хылбыт быйылгы хылбыт диэн биир ынахтан 5 тонна хылбыт диэн хыллаан оробут. Оскуола фермата Айшир ынахтарын үүтүн Горнай ас тыа хаһаайыстыбатын переработкалыыр кооперативка туттаран атыыга таһаарда. Үрдүк сыалаах хоргутуллубут үүтү дьон-сэргэ сэҥээрдэ. Уратыта дьонтон нормализациялаабаппыт. Кэллэ, хайдах туппут жирынан оннук же ылан пастеризуйдаан биһэбит. Бу айширскай үүт ынах үүтэ осена туга. Адара ол атын аахта амтана сливочнай оҕус хаддара амтан биэрэ. Бу курдук оҕолорго сүөһү көрүүтүн быһаччы көрдөрөр, онтон дохуот ылыытын үөрэтэр үтүө бырайыак кэскилэ өссө да иннигэр. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Маҕарас бөһүөлэгэ. Олунньу бастыы күнүгэр диэри 11 кылаас оҕолоро кэлим экзамена туттарыахтаах предметтэргэ сайабылыанньа суруйуохтара. Онтон үрдүк үөрэх кыһаларыгар кэлэр үөрэх дьылыгар бүддьүөттэн хас миэстэ көрүллүбүтүн баһаардылар. Университеттарга быйылгы туттарсыы туһунан Екатерина Амосова салгыы кэпсиэҕэ. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет биэс факультетыгар 12 институтугар уонна икки коллеһыгар идэни таба тайанарга далаһа уураллар. Ол бигэ устатынан аны күһүн 3875 маҥнайгы куурус студена хаамыаҕа. Итинтэн 2998 специалитекка уонна бакалавриакка такайыллыаҕа. Кинилэр бары бюджет суотугар үрдүк үктэли дабайыахтара. Үрдүк үөрэххэ туттарсарга биир кэлим экзамен түмүктэрин 2021 сылтан саҕалаан быйылгы сылга тиийэ көрүөхтэрэ. Маныаха докумуоннары специалитекка уонна бакалавриатка биэс хайысхаҕа биэриэххэ сөп. Дьэ онно абитуриент хайатын ордук чорботорун хайаан даҕаны суруйуохтаах уонна бэлиэтиэхтээх. Өскөтүн үөрэххэ туттарсааччы улахан олимпиадаларга уонна научнай конференцияларга чаҕылхайдык кыттыбыт, күрэхтэһиилэргэ кыайталаабыт, Ону тэҥэ волонтердаабыт буоллаҕына үтүөнэн эргийэр, ситиһиилэрин иһин 10 баал ааҕыллар. Онно өссө дуогабардаспыт үлэ биэрээччитэ 5 баалы эбэн биэрэр. Үөрэххэ туттарсыы балаһыанньатыгар атын да саҥа киллэрии баар. Холобур, бакалавриат уонна специалитет таһымнарыгар бу бүтэһик 2-3 сылга биһиги госуслуга нөҥүө ылар буоллахпытына, быйыл госуслуга нөҥүөҕэ ылыыга магистратура уонна аспирантура таһымнара киирэллэр. Саҥа специальностар бааллар, ол курдук информационная безопасность автоматизированных систем диэн хаҥа специалитет таһымыгар үөрэх салаата арылынна. Онно 25 бюджет миэстэтэ баар, ити математика уонна информатика институтугар баар. Олоххо-дьаһахха техническэй инженернэй үлэ кэҥээбитинэн геология чинчийии факультетын магистратуратыгар ньиэби уонна гааһы хостуурга туһуламмыт саҥа идэлэргэ уһуйуохтара. Сыллата медицина институтугар үгүс киһи талаһарынан эмтээһин салаатыгар 160 миэстэҕэ диэри улаатынардылар. Аны Арктикатааҕы агроуниверситеты ыллахха, холбоон 771 бюджет миэстэтигэр ылыахтара. Үрдүк үөрэххэ 646, орто үөрэххэ 125 миэстэ көрүлүннэ. IT үөрэххэ сөбүлээн киирэллэр ветеринария, общественное питание, зоотехния. Тыа хаһаайыстыбата аныгы кэми кытта эгил-тэгил үктэһиэхтээх. Үрдүк үөрэх кыһатыгар ол иһин агробизнес диэн саҥа идэни арыйан докумуоннары хомуйуохтара. Саҥа аныгы экономическай условия тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэтин хайдах салайар, хайдах бэйэҥ хаһаайыстыбаҕын тэринэн холобур бизнес оҥоруоххун онно үөрэтиэхпитин сөп Университеттарга түбүктэрэ эбиллэн эрэр. Туох баар саҥа биллэриилэри куйаар ситимин сигэтигэр суруйан иһэллэр, таһаараллар, сиһилии быһаараллар. Салгыы хамыыһыйалар бэс ыйын 20 күнүттэн абитуриеннары көрсөн, докумуоннары тиспитинэн барыахтара. Екатерина Моссова, Семен Семенов, Дьокуускай. Информационнай биэрии кэнниттэн Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания Уот Дьулустаан диэн ааттаах саҥа сериал тахсыаҕа. Айар бөлөх биир саҥа үлэтин хайдах ханна оҥордо бу туһунан кэлэ сюжетка көрүҥ. Элбэх сериялаах ааспыт ааспат амтанын сериалтан ыла аахтахха, сүрбэ бэһис сериал күөх экраҥҥа тахсыаҕа. Айар бөлөх саҥа хартыыната Уот Дьулустаан диэн ааттанан революция иннинээҕи олоҕу хабар. Ону Валентина Гаврильева айымньытынан Катерина Григорьева Кэрэмэй сыдьаай сценарийыгар олоҕуран уһуллулар. Ис хоһооно барыта бу өйтөн оҥоруу буолар, персонажтар им барыта эмиэ өйтөн оҥоруу. Сериал буоллаҕына былырыын сайын Таатта улууһугар Чөркөөх нэһилиэгэр уһуллубута. Онно бу Саха политсыылката диэн историко-мемориальный музей базатыгар уһуллубуттара. Балтараа ый кэриҥэ ол онно үлэлээбиттэрэ. Ол кэнниттэн аҕыйах сынаны өссө Суоттутааҕы доҕордоһуу музейыгар эмиэ устубуттара. Өскөтүн урукку өттүгэр 16-лыы сериялаан устар буоллахтарына, бу сырыыга хартыыналары сүрбэ кэрчиккэ арааран таҥан таһаардылар. Сүрүн оруолларга судаарыстыбаннай уонна норуот театрдарын идэтийбит артыыстара оонньууллар. Екатерина Семенова үүнэр көлүөнэ театрыгар сүрбэһис сылын айымньылаахтык үлэлиир. Кини сыанаҕа көрдөөх көрүдьүөстээх уобарастары арыйар, оттон сериалга тыйыс майгылаах Ылдьаананы оонньуур. Чү баати баһайыны быһа чөркөөххө хайылаатыбыт. Бары бэйэбит биир туспа семья курдук буолан хаалбыппыт. Онно миэхэ бу бэйэбэр бастакы опыт буолар, сериалга бастакы улахан оруолум. Ол иннинэ сериалга Икки сериалга оонньообутум гынан баран кылгас эпизодическай роллар этэ билигин буоллаҕына улахан оҕус оруол. Уот Дьулустаан сериалга Аҥаар Харах диэн ааттаах сүрүн герой көрөөччү кутун сүрүн тутуоҕа. Киирбит-тахсыбыт, кэлбит-барбыт, турбут-олорбут эргиэмсик, бардам соҕус майгылаах уобарас. Кини дьылҕата хайдах уларыйарын Алгыс Макаров оонньоото. Сериалга бастакы үлэлээбит буоламмын күҥҥэ холобура уонтан таххалыы сыананы устар этибит. Этэргэ дылы киэһэ бу утуйаары аттаххына хассын ханнык сыаналар буолалларын ыыталлар текст тылларгын. Онтукайбытын дьэ түүннэри үөрэтэн бараммыт хасыарда эрдэ тураммыт тиийэммит дьэ ол съемочная площадкабытыгар устан хаалыаппа. Сериал устар дьиҥэр олус сылаалаах. Өссө урукку кэми арыйар буоллахха, таҥаһы-сабы тээбирэни булартан саҕалаан икки хос түбүккэ түһэҕин. Аны ол диэбэккэ устар бөлөх биир санаанан көрөөччүлэргэ өссө биир саҥа сериалы бэлэхтээтэ. Бэнтиэник күн сүрүн соннора итинник салгыы сэмсэ рубрикатын көрүҥ, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Үтүө күн буоллун. Украина беспилотниктарынан элбэхтик ытыалырын ыһылыктаатахха уонна бу Зеленскэй сиэрдээх эйэлэһиигэ биир услуобуйа быһыытынан кыраныыссаларбыт эҥин диир буолбутун учуоттаатахха бу дьоннор хайдах эрэ эйэлэһиигэ барыахтарын баҕарбат курдуктар эбит. Аны Трамп эйэлэһиигэ барбатаххытына бу санкцияны күүһүрдүөм диэн киэҥ эйгэҕэ интернеккэ эттэ-тыынна. Трамп уоҕурҕаммытын биһи дьоммут биллэн турар сөбүлээбэтилэр. Рейтерс итини хабаҕалаан суруйар. Маны биһиги ыгы түүрүү быһыытынан ылынабыт. Уонна ити эппитим курдук Зеленскэй хайда эрэ эрдийбит курдук буолуон сөп. Дьиҥэр, өйдөөх киһи эбитэ буоллар, Трамп итинник тыллаһыа уохтаах этэ, ханнык эмит хоско хатанан олорон, сирэй-сирэйгэ атах тэпсэн олорон кэпсэтиэхтээх этэ. Ол инник буолар дьиҥнээх дипломатия диэн. Итинник халлааҥҥа хаһыытааһын эбэтэр олоччу ордоотооһун аҥардастыы айбардааһыны ким даҕаны уруккаттан даҕаны сөбүлээбэт. Манна Трамп ити эргиэмсик өттө өтөр быһылаах, уопуттаах политик итинник гыммат. Дьэ санкциялыам, дьэ түһээни көтөҕүөм диир буоллаҕына төһө оруннааҕый диэн ырытыахха. Биллэн турар, санкция биллэрэ биһиэхэ куһаҕан. Ол эрэн Россия икки Америка ыккардыгар төһө бу эргиэн атыы-эргиэн буола турар эбитий? Сүүрбэ быһыылаахха эргиэммит 36 миллиард доллар эбит буоллаҕына, былырыын былырыыҥҥы суоттааһынынан ити сууммабыт 10 төгүл аллараа хаккыраабыт, үс сыала 7 миллиард буолбут, 3 миллиард 700. Аны урааммытын биһэ тылаабаппыт диэбиппит өстө түһүөҕэ ол иһин. Тэҥниир буоллахха, Кытайы кытта эргиэммит кээмэйэ 245 миллиард долларга тэҥнэспит. Бэл Турцияны кытта 50 миллиард атыы-эргиэн бара турар. Аны 60 миллиард курдук Индияны кытта атыы-эргиэн буола турар. Онон улаханнык кэһэйбэппит буолуо. Ньиэп ынатын түһэриэм диэн киһибит куттуур. Россия бюджета мөлтүө диир. Бэйэтэ Америка ньиэбин хостоон, ону элбэтэн ньиэби түһэрүө үһү. Аны саудиттары кытта кэпсэтэн, сыананы түһэриэн баҕарар. Манна биир курдук ити ОПЕК плюс диэн биһиги тэрилтэлээхпит. Ол тэрилтэ сыананы, сыана рыногын хонтуруоллуу сатыы турар. Наһаа сыана түһэрин бу саудиттарбыт даҕаны соччо сөбүлээбэттэрэ буолуо уонна Америка ньиэп хостооччулара эмиэ баҕар эмиэ ылыныахтара суоҕа. Наһаа түстэҕинэ, ньиэп себестоимоһыгар аллараа түстэҕинэ ньиэп хостуур хайдах хатаммат курдук буолан хаалар. Быйылгы бюджекка биһиги ити ньиэби 70-75 долларга былааннаан олоробут. Экспертэр биир-икки сыл биһиги тулуктаһыахпыт дииллэр эбит, ньиэп маны түстаҕына даҕаны. Билиҥҥитэ вторичнай санкциялара буолар ньиэби атыылаһар атын дойдулар бу санкцияттан куттананнар атыыга ылымыахтара диэн хайдах эрэ куттал оҕус баар. Фроҥҥа билигин бэйэбит ыга олороммут быстах эйэлэһиигэ биһиги быстах эйэлэһиини мыыныахпытын сөп. Вашингтон Пост ити көрсүһүүгэ Трамп чугуруйан Путин этиитин ылыныа диэн сабаҕалаабыт. Онтон Times сурунаалга киирсии хайдах тохтуон сөбүн түөрт варианы ыйбыттар. Бастакыта Украина букатыннаахтык кыайтарыан сөп үһү. Иккиһинэн капитуляциялыа диэбиттэр. Үсүһүнэн быстах эйэлэһии баҕар буолуо диэбиттэр. Төрдүһүнэн бу кыаҕырбыт Украина дьэ кэпсэтиигэ бэйэтин өттүн күүһүрдүө үһү. Ол да буоллар бу төрдүс барыйааҥҥа оннооҕор сирин кыайан төннөрбөт диэннэр бу омук хаһыаттара билиммиттэр. Онон дьэ кэпсэтии хайдах буоларын биһиги бары кэтэһэбит. Трамп Путины кытта төлөпүөннэһэн баран атах тэпсэн олорон кэпсэтиэҕэ. Итинник интернеккэ ону-маны һуугурҕанарын олус сыыһа диэн бэлиэтиибин. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.